More, a tuam a pasa nu thum kiphalten projector hoihtak nang leisak uh a, tunin Kangrai Tripura munah mission field ah Jesu Khrist tancin film biakinn kaitawmin etna a tuamten nei hi. Tunin More muna projector hing leisak nupite tungah ka kipah a, uleh hih mi projector pian nadinga lamin kaisak Pu Sian Za Thang, Finance Mission Board More le Pu Kap Mang, Secretary Mission Board te tungah na panlakna zia uh a, tunia Kangrai Tripura munah naupangte le nuten Jesu Khrist Hondampa, The Passion of Christ tancin enin hattuamten hun zang hi. Tua zia in tunin hattuam a dinga mi kiphal headmaster pan in charge la-in, Oza Puteng in pan thei tawpin la-in, hattuam mite The Passion of Christ film enin biakinn dimin koimah pai nawn lo uh hi. Bangci.